Una vez que hemos hecho la inspección y hemos valorado que no hay ninguna asimetría, después de hacer la evaluación de las 3 Cs, hacemos la ocultación. A diferencia del tórax, la ocultación en el abdomen se hace luego de hacer inspección. Eso quiere decir que cada vez que por primera vez nos acerquemos a tocar el abdomen, va a ser para ocultar. Después vendrá la percusión propiamente y la palpación. Cuando uno hace la ocultación abdominal, tiene que hacer la ocultación en 4 cuadrantes. Tomamos el punto central del ombligo y este punto central del ombligo lo vamos a dividir en 4 espacios. De tal manera de que vamos a comenzar a escuchar los ruidos en 1 minuto de los 4 espacios. Escucharemos los ruidos de una manera siguiendo las agujas del reloj. En 1 minuto nosotros tenemos que escuchar los ruidos hidroaéreos. Cada 5 segundos a 10 segundos se escucha un ruido. Quiere decir que en promedio vamos a escuchar entre 5 y 8 ruidos hidroaéreos. Los ruidos hidroaéreos pueden estar elevados, por ejemplo, o pueden estar ausentes. Una gastroenteritis puede hacer elevación de los ruidos. Una obstrucción mecánica con ruidos de lucha puede estar aumentada, o un estado de ilio postoperatorio, después que operas al paciente, puede ser que escuches prácticamente ausencia de ruidos. Entonces, los ruidos es una característica que nosotros vamos a escuchar en el paciente. Tratar de no comprimir mucho el estetoscopio porque podemos desencadenar dolor. Tratar de ponerlo por encima y tratar de escuchar. También podemos escuchar soplos. Los soplos se relacionan a 2 patologías frecuentes. Los aneurismas de aorta, donde los soplos se van a escuchar más cerca al ombligo, y la estenosis de la arteria renal, donde los soplos se escuchan más en la zona cercana a los flancos, propiamente dicho, ya sea de la arteria renal derecha o la arteria renal izquierda.